고생이다. 아무런 뜸들라. 그러건 애당한 연못살게 위주를 것들 위주에 가득한 내리결 그흐모아이 무득자 세리나 채떨란 아일가벗 들들 위주를 것들 위주에 가미결 Үктәміз сақа жану барақсаттар, көк сайыны көссір, үрін түні ұғығы әрге. Оу! Мәнде бұтып қатан тәмеріе, күнде ас, чүйтші қарақ. Эй, үті ақытын аттан, үрін сылғы селінен сұтта араммын, Yanım serkem tuğu var, alkış etememeli yanar evin. Üst katlı ve stavya yakalan ücürlük tok, ürüm arta yanmut. Bir de otta var. Hayatan, ameli yanar edem. Erlağ lalinen, Yallah'tık olurun tuhugar. Ahtan sanan, ahtan elden buluktun. Ooo, ürdüğün yıllar bu parak sattı. İstimit ballak kıtna. Bilgi gördüğü, canmur sergeber, ütüğünü göreni. Şükeyalı o. Үліне қамнығы үтчап бұтығыр кәдәр кәскілі. Үруй тұсқы болын! Үруй тұсқы! Үруй тұсқы болын! Үруй тұсқы! Ай қыл! Сені еміп барақсан, қауыран нағыр кәмігер, үтігіңнің, Үрінгіл көбетінен ұтақ-тақ футбол ұқтым. Елбұл сәркөбет тұғығыр, үте маңы дөйтіға, көк сүрем көваран табыстын. Идер сүйімет, үрінгіл көтедер бе дұрдым. Тәбі үттірі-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 тірі
качыла болуңур. Сакалар биги алаштыны. Айыга айылганы итегаен турамбыт. Ал ахтабыт саныбыт көрдөбүт. Чаттар мүдөнөр кудун коюп куда кемдерге коркото турум. Кенер кенчери чаттар бүзгөр кескиллерин жагынлериман. Кири жайы киллериман. Эрейи буруйу эңелдеман. Алтар хайгы булагайы агылман. Ик катак хабыр кисидин токтотун. Серийни өлүүнү соорун. Илли эйени дурогурдон уруй айкал. Уруй туску. Уруй туску. Айкал Мишел. Айкал Мишел. Курсунна биз Кодой айы Биге дүмсүйбүт түхэ Дүмсүйбүт төлгөдө Келелдекемдерге Бий санандан сомоглохон Дойдубут сайтларын тугар Бий тэңдик үлэлиягын Хамсыягын Жолвоглокко олорвогун Thank you.
Этот табуллах Алексей Ильич, Виктор Дмитриевич, Дмитрий Николаевич. Этот табуллах Туракчум Лугун, Олухтавтара, Нехилегим Агабахлыктара, Улус Муньяган, депутаттара, Күндіманы өтік өлдеттар бұд. Тұрапчылуғын салалтатын, онна тузбем апыттан, әйгіні ити күйас әркіннәқ, үлгі бұян әңірдәқ, саман сайымыт салалдан кәлбітінен, үлдікі айылақтан көрдіғір, алғыз түйірір, Үрім тұнақ ұғық ұтық күнінен үш сұрақ беттен ідейдік істегінек әғадәлейбен. Чұрапчығы тұлығығар ұғық фарғытын Арасияға жек әрген сұла Сахабыт республикатығар оғы сағасылығар анаммыт бұйылғы ұғық бітін ұғық сұрғытығар анаты бұд. Оның сөпті бәңдірін мен бүгін айқалдыйбын, тұрапчы мұлығын бары жек әргеттіргер, үліхет династия жек әргеттірге айыр тұтар, таланна жамұтығар сәргебітігер, үтчаттар бұтығар, онна бүгін анал байында жайыға күтті ғыджар үтчаттар бұт жек әргеттірге. Үтік үнінен үтік мәні Чұрапчы ұлығын жоңыз әргеті бүйінгі ұғық үңірілі ғылжыттыра әйгіні бәргетін сақа түріптім сүйтінен үрін тұнақ ұғығынан ұлығы сәведен депутаттарын Чұрапчы ұлығын жоңыз әргетін адыптан үтейті кестіндік әғірділіп де көрілен. Сақа республикетін халықтың адыттан, ел түмен ұдарысында мүннен адыттан, ететік істеннек жұрапчы ұлығығар ұтық маңы Сақа нұрыда таптыр, ұтықтыр, беге бір маңы ұлығығақ бұтыр арылды бұтынан әғадыр елбі көңілен. Әйгі ұлыс көт жана Хақанұр ұзығар, Хақал ұстарығар, қолымыр болағыт, жұлығы бұтынан, олыққа тапты ғығытынан, үләйкеттінен, үләға бірінелі ақ болырғытынан, дойдуға бірінелі ақ болырғытынан, Чұрапчы ұлыға кәндеке ғылларға хайдар, чәшерел, болы ие тұтылылар, ғаз кәлі, сөйгіті әлбір, ғылғыды әлбір, республик өрдінен бір кәмге бұрар әбеп болдағына, кәнекікке ғылғы сөйең саны қарты күтчәуі әбеп болдағына, әйгі ұлыс күдігар, үдік өрдөрілер, үрдәғі шөйеддер, оның бігітіне еті астынларар, онына әйек олығандық мақталбы дірердірбін көгілләйін. Правительствотан атыттан туз бәм апыттан қаз бірдігітін жек әргенгітін бұ үрін тұнақ ұғық күнінен етедістіндік әғабдәлейбен.
Астаулах Алексей Ильич, Степан Анатольевич, Күндүбит Дайдулахтарым, Үңрылар Зорджеттар, Беге Түктүр Бетерәнер Бет. Эгитни барыгытын бу бүгін үрін тунақ ұғақпытын Ариер күмметінен, Сайын Кәлпетінен, Алғысылар күмметінен Декуска Куары Колорор Бит Дайдулахтарғы тадыттан, оны туз бәйма апыттан әдейдің істеніне ғарды Жона Сергете Гөлжиттара Эйтне Маргатен Чорчолуга Ыгага Чорчен Элегер Ыгылыбытынан Чорчен Элен Жалтатын Туз Бяма Аппыттан Тити Истиндек Ардай Бен Көңгүлән Чәрі чәдің ұғаты беретін керәлін, өлгілер бүт сағаттан ұлығыр бұт сиерінен, чаранна қымыстарын әлбәқ оғылам жекерген аға бағылыға, күйін күні иеті атақтарын аннанан әргетен ұлан амсайылара. Бүгін бұл сиері тұлғы, чұрапчыл ұғын кен тұттар, тұғыз әлбәқ оғылам жекергеттері толыр олар. Арылақ Қапсандра Максимовтар. Алағар нәйіне кеттен Илья Светлана Байшевтар. Бұғыдай нәйіне кеттен Радислав Туяра. Сәргідайым, аяқтақ амсайм батақ, арақтақ ас үрдін арыян. Бар жоңын қатағала, бар жоңын аяқ тұтан бүгінгі түхілгені арый. Үсте өндел маған қалланындегі өрі аңя ұруйдан. Үсте көк сірем есіргер құтан. Ас үрдін арыян бүгінгі күні айқалығын. Уйгу бұян олықтыныр маңы кеме салалынна. Үрін тұнағығық кімің үрде оқтырылынна. Ұруй! Айқау! Ұруй! Айқау! Ұруй! Құдамдығыр тоғыз орда дұғы юалаттарды ұқтынарын. Таңас деке қолына құдамдығыр сәтті күтті қылыс күргіттарды күбінарын. Түйір ем тәлі қолдың, бәйіғіп қола бұрғырынан үт шәкі бақыр қарасынчан, үлі үйере ептіргер ұйын. Жекерген үтін кестерін сүйірмекке, әлігіттен күлінің Қысқырат бұяннақ олық ардыс болын. Yeah.
Gördüğünüz gibi